Tsingrangba khyang anengse jüre, mütozah chünye hiba amüsa müpü nyümong arangcheh, yutsürüti nyüpa müipiyang, lithro pümji konü, Khrista müi salam, seyo chajüre. Chünye ihsa te changdanung throchehnü liba azengtacho tsü, nengsekhi sangriba müyalanü throchehnü lile, Psalms number 34. Khode ihsanü azengtacho la tingnungnang, ba Psalms number 34. Nengsekhi sangriba müya hi, ihsa limih la, nyitsarüti, lasih king thsanü lirüti. Ba limih la, nyitsarüti sürü tsürünü mükangdiba kang liro. Ba limih la nyitsarüti sürü, atsa chungcha, ko atraringnü mükangdiba liro. Yuri nyitsarüti nengdang yangthsabung David konü, chiya khüdu chachoba lile konü, ihsanü azengtacho la ngure. Ba azengtacho ihsanü tingkang, nengsekhi sangriba müya hi, yangthsabung David, khode abi, Israelrü yangthsarü Saul, abinü müpsehnung ichicho, hütsütade, yangthsarü Saul kihlanü, tsichirangchinü, Filistinrü limih la tsiyo, Gath yangdiba la wüde, Gath yangthsarünü, rangnü, abi kyasenung suro khüdula mütode, abinü, Gath yangthsabung, Akish bede, amükyangrü khüdu roh-i ngusohba, ko amükyangrü khüdu roh-i ngusohba, hiba Filistinrü, Gath yangdiba yangthsabung kihlanü, tsichehba abi, lungki khüdula pümde, abinü trahchoba, abi Filistinrü yangthsaba kihla züduba, tsürü suro la lide, amükyangrü chilo züduba, tsichehbanü, abi lungko khüdula pümnü lide, trahchoba azengtacho khüdu-e ko ihsanü ngure. Khode ihsanü ba azengtacho la tsü tingnungnang, azengtacho la trahnü liba tsü, Israelrü yangthsabung Saul-nü, khode Tsingrangba jingte yocho münyicho, khode abinü Tsingrangba trahcha chüpehcho, hütsütade, Tsingrangba-nü sü, abi yocho münyirü tsü, yangthsabung Saul trahcha chüpehcho, ko yangthsabung Saul müli, Tsingrangba-nü, sanyarü David sü, Israelrü limih michah yangthsa thsanung throchehcho. Khode, Saul yangthsabungnü, Tsingrangba-nü abi trahcha chüpehko, ko abi müli, Tsingrangba-nü David throchehkoba abinü müdhecho, hütsütade, Saul yangthsabungnü, David kyasenung nengdang, khüta kyasenung hütsüba alang yangchinung dikehcho, tunüo, abi yangthsarü pümji lanü trahcha chüpehba, David tsü yangthsa thsarü nengdang, Tsingrangba-nü throchehkoba abinü müdhede, abi rihlong chüroba, abi nguchiba, abi waba, abinü lasih king la rang yobanung mükohcho konü, abinü David kyasenung yangchinung dikehcho. Hütsüeko, David, yangthsabung Saul kihlanü tsichehnü, abi rangchinung dikehcho. Tangi, yangthsarü khüdu kihlanü, tsicheh tsinungba, yangthsarü khüdu kihlanü rangchinung tsü nyitsarü khüdu nengdang amüla khüdu mah. Tunüo, Israel limih jingnü, sipairütinü David rangnung yangchirübai. Yangthsabung faza thsarütinü David yang rang müpsehnung yangchirübai. Hütsü konü David rangchi tsichinü abiba arorüh kihlanü abi Filistinrü limih la tsiyonung athongcheh khyücho. Tangi, tuekonü David-nü, yangthsabung Saul kihlanü tsichinü adesü thali wünü, ba Filistinrü limih la abinü tsiyonung athongcheh khyücho. Azengtacho la yoba tsü, hiba David tsirang züduba Gath yangdi, hiba tsü akurungrü Goliath yangdi khüdu licho-e ko ngure. Ba Goliath tsü Saul khangnü, hiba Goliath tsü Gathrü nengdang, abi akurarü, the hero of the Philistine, the hero of the Gath. Gathrü nengdang khüdu abinü akurarü langnürü khüdu lichoba lile. Ta, nyümong akhi kya pehkulang, ba Goliathrü akurarü, hiba David-nü kyasicho-e konü, ihsanü azengtacho la ngure. Hütsüeko, kha, David-nü, ba Gath yangdiba lanü, langnürü chüroba Goliath tsü kyaseko, hütsü kyaseba desü thali Filistinrü limih la, abi tsirangnung athongcheh khyürübai, abi hütsüba Filistinrü limih la, tsirangnung athongcheh khyüba du mah, ta hiba Gath yangdiba la wüde, abinü kyaseba, Goliath yo nohsheng tsü biba, abinü Gath la, Filistinrü limih la, tsirangnung athongcheh khyücho-e ko yorübai. Abi akang tsürü la züdunung sü kohle, Filistinrünü abi rang kyasenung sü kohle, tangi, kang tuekonü, hiba David-nü, hiba athongcheh arangcheh khyüba, Filistin la züducho khangnü, ihsanü tingkangla, hiba Saul-nü, David tsü Israelrü limih la rang khangnü, David rang kyasenung nengdang Saul-nü mürung la thsalenge, lungra kura la thsalenge, akucho hiba Saul yangthsabungnü yangchinü David tsü rang kyasenung. Tanyesüla hiba Saul-nü khodesü Filistinrü limih la züdunü David rangnung mümükap. Tunüo khode yangthsabung Saul-nü Filistinrü limih la abi mütra rang züdununü Filistinrü nengdang hiba hi khatanungba mishachoba declaration of the war khüdu thsanungba lile. Hütsüeko Saul-nü David rang kyasenung khyanglang dunü abinü Filistinrü limih la züdunü Filistinrü te arorüh müchehchonung. Hütsüeko David-nü alongdi arangchehla yangthsabung Saul kehlanü tsipünung nengdang abinü Gatrü limih la hütsüla tsipünung nengdang tsiyo züducho hiba tsingre. Ta khode David tsü Gatrü limih la mütra rangnü züducho, Gatrütinü David ngucho, David kehla biba nohshi, Goliath nohshi khode ngucho, hiri Filistinrünü yocho, hiba hi David mahrüto, ihsa yo akurarü, ihsa akurarü langnürü Goliath kyasebung David tsü mahrüto. Hiba David, Israelrü yo akurarü, Israelrünü khichiba langnürü David tsü mahrüto konü, David tsü rangnü kyasenung nengdang yangthsabung Akish yang hiba cho hiba tsü ihsanü asingdachola thracho. Khode David tsü Filistinrü kehla züducho, Filistinrü kehla arang yurü, ararü khüdu kangcho, David-nü abi nengdang changela hi achangka, alongdi mühle konü, David-nü nyichehbecho. David hi, Tsingrangba-nü, Israelrü limih la langnürü thsanung nengdang, Israelrü limih la yangthsarü thsanung nengdang, throchehchoba, langnürü David, Tsingrangba-nü müyachehchehchoba lile. Tanyesüla, hiba David-nü yangthsabung Saul trahcho khyanglanü, yangthsabung Saul kehlanü tsichinung khyanglanü, arorüh lurü la tsirang züduchoba ihsanü asingdachola ngure. Yangthsabung Saul-nü kyasenung abi yangchehde, David-nü khütubi du sü mükhukehba Tsingrangba te, Abüdongba, ihnü tu nguchinung athsalang-o, ih khüte wünung, ih tsipünung nengdang alang tu liro, ih khüte wükhanglang thsanung, ihnü tu nguchikhang thsanung konü, David-nü Tsingrangba jingte tsingdhingcho hiba ihsanü thrachola müngure. Ta hiba David-nü Tsingrangba te tsingdhingnung müli, tsürüla tsipünung nengdang Tsingrangba yang wünung müli, abinü abi lasih king la, ipu changchang ihsa tsipünungba ihnü sü alang müdhelenung ora, isi thsachola ihnü sü tsipünung langnung lilenung ora konü, abinü Tsingrangba rü lümlongba ta apu lümlong, nyitsarü lümlong bichinü, arorüh lurü la shang züdunü, apu changchang arorüh kehla khakuchehchehchoba. Hütsü nyümong khümüteo, Saul yangthsabungnü David müpsehnung yangchide, David-nü Tsingrangba jingte akhuba mükhukehchoirenü, chünye yukheh apa khüdu thsaba linungba lile. David yangthsabung, toi asha mükhyaba linungba khüdu thsachoba lile. Ta hiba David yangthsabungnü Tsingrangba te mah, ta apu lümlong chah lunglangchehba, arorüh lurü la shang züdu arorüh kang akang khakuchehcheh, arorüh kehla züdu chocho ngure. Hütsüeko, khode yangthsarünü David tsü rangba, yangthsabung bete nowücho, hütsütade Tsingrangba-nü thali abi khyang David khyang lümlong khüdu jücho. Tunüo, David khode arorüh kehla züducho, abinü Tsingrangba yang himülacho hiba tsü ihsanü nengse kehla thrachoba tsingre. Khode hiba David-nü tsürü pekhümla lide, asü pekhümla lide Tsingrangba jingte himülacho, Tsingrangba-nü abi tsichehnung, abi khümchonung nengdang lümlong khüdu jücho hiba tsingre. Hütsüba lümlong tsü tuo kang zingdachola thranü liba tsü, hiba David-nü ta belangnü, apu yo saying kang li mülichicho iko ngure. Khode yangthsabung Akish tsü David tingmung rocho, David kyasenung yukhanungba rocho, hütsütade David-nü amükyangrü chilo züdunü, yangdiba tokhang bete tsü mükurangnü, shechinü, ba tokhang tratri la tsü khinü mütrapnanung dikehcho, abi benü la minü müchashechonü, amükyangrü chilo züdunung dikehcho. Khode hiba David-nü amükyangrü chilo züdunung dikehcho, Tsingrangba-nü ba Gatrü yangthsabung Akish cho lümlong tsü shadi pehjücho, ko David yangthsa tsü tingde, yangthsabung Akish-nü yocho, ihsa limih Gat la amükyangrünü mütsi müku lirü mah, tuai konü, ih khyang amükyangrü hiri ngusohnungba noro, ba amükyangbong hi betenü shekonü tsisoh, müthehcha konü, rang yobanung atsata mühle, ase shangthsabonü yuzeng jüba David tsü müthehcho-i pü ihsanü azengtacho la ngure. Khode ba Achish akhatrünü ba David tsü amükyangre ko lümba müthehchocho. David yangthsabong tsichehnü abi atulang lungko khüdula tsirang pümcho. Hütsüba lungko la tsirang pümba abinü Tsingrangba lümcheh dikehcho. Ko hiba atulang lungko la tsü pümba hiba yangthsabong David-nü nengsekhi sangreba pümba ya tsü thracho hiba tsü azengtacho la ngure. Nengsekhi sangreba pümba ya la thranü liba David-nü yoba tsü ta yocho. Ihnü lede Abüdongba senung. Ihnü abi seba müzanung. Abinü tu nguchicho hütsü nengdang abi senung. Setirü atümungnü nyi ko künyang. Ite müchang Abüdongba ticho sobong. Ihsanü müchang Abüdongba senung. Ihnü Abüdongba te kihchicho ko abinü ite lalingcho. Ih atranung apüm lanü abinü lichicho. Ba ya müsa yu lile. Tsingrangba müi tsü lüpcho denü tiuba eba tsü ihsa. Tsingrangba khila tu tsü nyitsarü khüdu asü pekhüm lanü khümchochiba. Nyitsarü khüdu chongcha tsürü pekhüm lanü khümchochinung tsü tase tsü Tsingrangba khila tu lile ba tsü ihsa nurüba lile. Khrista Jisu Khrista shala tu tsü alongdi mülingrü khyang alongdi jüchiba tase. Alongdi mülingrü diba nyitsarü khyang alongdi jüchinungba yo zi tsüba Khrista sha ko Tsingrangba chah tu lile ba tsü ihsanü azengtacho ko David akang yuzi la tsü ihsanü nurüba lile. Nyitsarü akang la atrungbi khode tsürü ko chongcha mütonungnü ihsa nyitsarü akang la atrungbi khode atsike chah müli alongdi müli suro mütonungnü hütsütade nyitsarü atrungnü lümba tsü. Ihnü nüpü nyitsarü atrungnü lümba tsü hiba tsürü lanü tsichinung nengdang ihsa sitsalenung ra, ihnü sü müdhelenung ra konü nyitsarünü palu sitsa müdhe ko palu lümnung la tsü tümbiba hütsüla alongdi yangchinung dikehrüba lile. Tanye Tsingrangba-nü yoba tsü hütsü mah. Nyitsarü khüdu tsürü pekhüm la lide atsichinung lang müsohba. Ba tsürü pekhüm asü pekhüm lanü khümchonungba tase tsü ih chah tu lile. Ih Tsingrangba chah lile. Ih Khrista chah tu tsü tase lile. Hütsüeko nü lümnung yangchinung mah pü ih chah longting, ih chah longlang, ih yanglang rong ko ihnü nü khümchonungba tsü Tsingrangba-nü yonyerüba azengtacho la yonyeba tsü tsü lile. Khode yangthsabong David hiba Gadrü yangthsabong nohshing bede yacho. Hütsütade David-nü apu lümlong yang mah ta Tsingrangba yang himülacho. Tsingrangba te apu lasih king la dangkhidangnangde Tsingrangba-nü abi khyang lümlong jünung dikehcho. Tsingrangba-nü lümlong jüba hütsü konü abi akangcheh ko akhümcho ngucho eba tsü ihsanü azengtacho la ngure. Chünye ihsa shang la sü hiba nyitsarü bede alimih changsohba aza amütsa, hiba nyitsarü müpsehba asüba aza amütsa COVID-19 liro. Hiba asüba aza bede chünye ihsa mükangdiba lide. Hiba aza nü ihsa mükangdiba lide. Hiba aza nü ihsa rübanü lide. Chünye kang ihsa sü yang himülanung. Chünye yutsirütinü ihsanü hiba aza nü ihsa mükangdiba ihsa pekhüm la ihsa hungko la throkhehba lide. Chünye ihsanü Tsingrangba jingte himülaba Abüdongba ihsa yang himülanung. Ihnü tu nguchicho atsalang-o. Ih khümchonung nengdang, ih kukhi khümchonung nengdang, mono khümchonung nengdang, müyurü khümchonung nengdang ihnü tu nguchinung atsalang-o. Khüiba tsü chonung atsalang, khüila münung atsalang, tu tsunung tu yungnung atsalang, tu nguchicho atsalang ko Tsingrangba jingte dangkhidangnangnü Tsingrangba-nü jücho lümlong la ihsanü tsehnung mükapnung mah. O nyitsarüti yutsirütinü chünye hiroh-i asürümrü tsürünü ihsa mükangdiba lide yanglong la buba yuti ihsanü nyinü tsehnung mah. WhatsApp ti ko internet la roba yanglong la nyitsarünü atsa mütsa choba atümung ihsanü khila tsehrangba yuri internet konü langnüba nyitsarü ululu yucho konü langnüba hütsüba la tsehnung mah. Ihsanü Tsingrangba jingte asi kya kangba Abüdongba ko tsehnung Tsingrangba chah longdinü dangkhidangnang tsehba tsü ihsa nengdang atsalang thsanung. Jakob-nü yoba tsü, Jakob anyüh mükyala yoba tsü nyitsarü khüdu yutsi nguchi müzehba yutsi tsü amii mühle. Faith without work is dead. Nguchi müzehba yutsi tsü aya. Nguchi müzehba yutsi tsü asüchoba ihsanü azengtacho la thranü licho kure. Yangthsabong David-nü sü Tsingrangba jingte abinü dangkhidangnangcho chah lakeh, apu nguchizicho kunü, apu yudsi chah nguchizicho kunü, akhümcho ngucho eba tsü ihsa azengtacho la ngure. Tsüeko, chünye ihsa hiba asürümrüti ihsa khatade, hiba hi war khüdu lile, khataba chita khüdu lile, hiba aza amütsa te ihsa khatade, Tsingrangba jingte ihsanü dangkhidangnangnü, ihsa yudsi chah tsü ihsa nguchizinü tsicho kunü, Tsingrangba nengse sung. Tsingrangba-nü ihsa chahnü künyangba tsü tsü lile, nguchi ko yudsi. Sürü yudsirütinü, palu yudsi ko dangkhidangnang chah lakehnü, nguchi süzinü nguchinü würo, hütsü kunü Tsingrangba hechisohnung, hütsü kunü Tsingrangba künyangnung, ko hütsü kunü ihsa anbü ko shutsa tsü khümchonung tase lileba tsü, hiba azengtacho kunü ihsa yudsirüti nyüpa müibide chehchore, Tsingrangba-nü müwajüng, dangkhidangnangre. Amüsa Tsingrang, chünye ihrü limih, hiba asürümrünü mükangdiba liba limih suro khüdula lire. Hiba asürümrü aza amütsa hinü ihrü limih shutsa la du mah, ta anbü la sü, arüba suro khüdu mütoba lile, ko ihrü alongdi tsü ngatu lile. Hütsüeko, hiba aza lanü ihrü anbü ko shutsa, anyüding palari khümcho linung nengdang, nünü ihrü khyang lümlong ko tase jüng. Ko mütozah ihrü anbü, yudsi ko nguchi, anyüding palari tsü ihsa ko tsicho kunü, nü nengsenung. Ihrü nguchi ko yudsi, anyüding ihsa ko palari tsicho kunü, Abüdongba hechisohnung, ko nü lümcho tsü tikehsohnung, nünü ihrü khyang lümlong jüng, nünü ihrü bichi müwajüngba, Khrista nengla dangkhidangnangre wa, arüh atümung nü lümchore du thsa. Amen.